Baik, perkenalkan nama saya Fatwa Imam Maulana dari kelas 22 TIB Fakultas Ilmu Komputer dengan NIM 220103232. Saya di sini akan mencoba untuk mengkrimping kabel secara strike dan cross. Kemungkinan nanti videonya akan terputus karena ini udah malam, dan nanti video yang strike akan saya kerjakan di kantor dan yang cross nanti akan saya kerjakan di rumah. Oke, mohon ditunggu videonya, kita lihat nanti. Oke teman-teman, kali ini kita akan mencoba untuk mengkrimping kabel UTP Cat6 ini menjadi cross sama strike. Kita coba yang strike-nya dulu yang gampang. Pertama, ini ada alatnya, tang krimping kabel, lalu ada konektor RJ45, sama ini ada LAN tester. Ini pakai yang punya FO tapi bisa ada port untuk LAN-nya. Oke, pertama-tama kita potong dulu kabelnya, lalu kita kupas pakai tang. Ini ada lubangnya yang buat ngupas. Kita kupas agak panjang nggak apa-apa. Kalau kita tarik, nah ini kabelnya kita singkirkan dulu karena kabel Cat6 ini ada bagian tengahnya, plastik tengah ini. Lalu kita potong plastiknya, oke, sampai mepet sama benangnya sekalian. Lalu ketika udah, kita susun kabelnya. Susunannya putih oranye, lalu putih hijau biru, putih coklat. Kita susun dulu dari yang paling mudah, oranye dulu. Kita urutin sekalian, yang oranye kita lurusin. Ini udah putih oranye, putih hijau, biru, putih biru. Kita lurusin semuanya karena ini kan 6 jadi agak keras. Lalu putih coklat sama coklatnya kita buka. Nah gini, lalu kita ratakan, kita pepetin dulu, kita tata. Kalau kita rapatkan, lalu kita potong biar rapi ujungnya, kurang lebih ya sekitar 2 cm, sisakan 2 cm. Lalu kita masukkan konektornya. Ingat, konektornya itu masang, kalau putih oranye sebelah sini berarti menghadapnya ke gini, yang ada kancingannya di depan. Oke, udah kita masukin, lalu dorong sampai benar-benar mentok. Nah, sampai mentok begini. Mentok. Nah, ini juga udah sampai semuanya, dari samping juga. Lalu kita cek lagi urutannya udah benar belum. Kalau belum, kita lepas, masukin lagi, dirapikan lagi. Ketika udah, ini kita masukin, lalu kita krimping sampai begini. Nah, udah, ini jadinya. Udah, lalu kita sesuaikan panjangnya. Kita potong lagi. Ini menyesuaikan aja, sesuai kebutuhan. Kita kupas.
karena tadi itu strike ya, pertama kita akan nyoba strike dulu. Sama seperti tadi urutannya, kita crimping sebelah sisi sininya lagi. Kita potong, kita urutin. Urutannya sama, putih oranye, putih hijau biru, putih coklat-coklat. Dulu seperti tadi, lurus-lurusin, karena ini kabelnya tipe Cat 6 itu agak keras banget, kaku, nggak kayak Cat 5 yang empuk. Tuh agak enak di crimping, ini agak susah. Kita potong, kita siapin konektor. Ini kita masukin, kita ulangi lagi, ada yang belum urut. Ini guys, nah ini kajiannya sampai, terus kita crimping. Ya, sudah jadi. Oke, hasilnya udah urut semuanya. Oke, terima kasih. Untuk yang cross nanti lanjut di rumah. Oke, kita lanjut lagi. Tadi kita sudah membuat kabel dengan strike. Sekarang kita membuat kabel cross. Seperti tadi, kita membutuhkan alat-alat, yaitu pertama kabelan, ini wajib punya. Yang kedua tang crimping. Yang ketiga konektor RJ45, ini konektornya. Lalu kalau bisa LAN tester, tapi ini FO tester. Beruntung ini masih ada port untuk ngetes LAN seperti ini. Bentar, kita buka dulu. Nah, seperti ini bisa buat ngetes LAN, dalam seperti ini juga. Ini bisa nanti kita tutorialkan juga. Lalu selanjutnya mari kita mulai mengkrimping. Nah, ini kebetulan saya pakai kabel Cat 5E. Nah, ini satu udah saya crimping seperti tadi, strike, yaitu putih oranye, putih hijau biru, putih coklat-coklat seperti ini. Nah, ini kelihatan. Nah, lalu ujung satunya kita buat cross, yaitu putih hijau-hijau, putih oranye biru, putih biru oranye, putih coklat-coklat. Kebalikannya, kalau yang strike itu yang pertama putih oranye, kalau yang cross itu yang pertama itu adalah yang putih hijau-hijau. Itu kita potong dulu. Oke, sudah dipotong, lalu kita kupas kabel luarnya secukupnya aja, nggak usah banyak-banyak, tapi kalau lebih enak emang yang banyak sih. Nah, ini karena ini kabel Cat 5E jadi lebih mudah karena tidak sekeras yang tadi, yang Cat 6. Kita kupas lagi cukupnya aja kira-kira, dan jangan sampai kabelnya putus. Kalau putus ya kita kupas lebih pendek lagi. Hati-hati juga karena ini kabelnya nggak sekuat yang Cat 6. Oke, kita urutkan. Oke,
Ini putih, hijau, hijau, jangan lupa tadi urutannya ya. Putih, hijau, hijau, putih, oranye, biru, putih, biru, oranye, putih, coklat, coklat. Sebenarnya kalau untuk kabelan sendiri nggak, yang tidak pakai PoE, Power on Ethernet, itu bisa pakai 4 kabel aja, yaitu yang dihubungkan pin 1 putih oranye itu kita mulai dari pin 1, lalu pin 2, pin 3 sama pin 6 itu terhubung. Masalah yang lainnya itu kalau nggak disambungkan nggak apa-apa, tapi kalau menurut standar itu emang harus disambungkan. Nah, kegunaan dari kabel cross sendiri untuk menghubungkan perangkat yang sama, kayak switch ke switch, terus komputer ke komputer, atau komputer ke router, karena router juga itu masuknya ke komputer karena punya prosesor. Gampangannya seperti itu. Kalau yang strike kita ke device yang berbeda, kayak komputer ke switch, terus hub ke komputer, atau switch ke router gitu. Udah selesai kita ratakan, kita urutkan, lalu kita ratakan, kita potong secukupnya, jangan kependekan dan jangan kepanjangan, karena kalau kepanjangan nanti kabelnya nggak bisa mengunci. Kita potong seperti ini, kurang lebih setengah ruas jari ya kalau bisa, atau menyesuaikan konektornya, karena ada konektor yang kancingannya ini panjang, ada yang pendek gitu. Karena kebetulan ini konektor yang bagus, ini D-Link, itu agak panjang, jadi bisa lebih enak kalau buat ngerimping. Nah, ini kabelnya kita cek lagi, kita urutkan, kalau dilihat udah rata kita masukkan ke konektor. Gini masukannya, jangan lupa konektor yang ada kancingannya ini kita menghadap ke depan sana. Ini. Lalu kita masukkan, nah lalu kita dorong sampai benar-benar rata. Kalau kita cek lagi udah rata belum, udah masuk semua belum. Kalau belum rata kita potong lagi, kita ratakan sedikit aja, nggak usah banyak-banyak, yang penting rata. Kalau kebanyakan nanti malah nggak bisa masuk, terlalu pendek. Nah, kalau udah diusahakan masuk seperti ini ya. Nah, jadi kulit kabelnya ini kena dengan kancingannya yang kayak cowakan ini. Lalu kita krimping, kita paskan dengan yang RJ45, karena ini ada yang 6 pin. 6 pin ini beda lagi, nanti nggak bisa masuk. Udah, kalau udah satunya strike, yang satu cross, yang satu ini putih oranye-oranye, yang ini putih hijau-hijau gitu. Lalu kita coba tes apakah bisa. Kita masukkan ke soketnya sini dulu, lalu kita hidupkan alatnya. Ini udah hidup. Nah, ini masih buat ngetes RJ ya, buat ngetes fiber ya. Kita klik yang unit, kita tahan sampai, nah itu ada tulisan RJ45. Mohon maaf kalau kebalik karena ini video pakai kamera depan. Lalu yang satunya kita masukkan ke sini, kita masukkan. Nah, nanti kita lihat di sini.
Nah gini, nanti akan nyala, yang di testernya ini akan berurutan, yang sini akan sesuai dengan sambungannya tadi. Nah ini udah 3, 6, 1, 4, 5, 3, 7, 8. Nah ini udah benar. Ketika udah benar kita lepas, lalu kita coba lagi, kita coba ke device yang akan kita tes nanti. Seperti tadi, untuk yang cross itu untuk yang sama device-nya, kalau yang strike itu ke yang beda device. Gitu, sekian dari saya, terima kasih.